Anois, a chairde, so tá muid réidh chun an dráma deireanach roimh an sos. Arís, tá mé ag iarraidh buíochas a thabhairt don lucht éisteachta, thug siad éisteacht mhillteanach a bhí na maidin. Ba mhaith liom an moltóir a chur in aithne daoibh, Paul Penrose, nó mar is fearr aithne air ná Colm as Ros na Rún. Now, déarfainn oraibh b'fhéidir duine ar bith go raibh an fón ag dul le cur ciúineas agus le do thoil ná húsáid flash. Now, seo dráma as Scoil Naomh Rua, Machaire Rabhartaigh, Deirdre agus Laoise, scríofa agus léirithe ag Feargal Mac Grianna. Cuirigí fáilte mhór rompu! John, bhí muid. Seo scéal faoi chlann Uisnigh. Toisíonn an scéal oíche mhór dorcha in iarthuaisceart Éireann. Bhí cóisir ag Feilimí, scéalaí don Rí, agus bhí gach duine tábhachtach agus saibhir i láthair. Ina measc bhí Conchúr Mac Nessa. Chuir seo iontas ar na daoine uilig a bhí i láthair, mar ní ró-mhinic a thugtaí rí ar cuairt chuig cóisir mar seo. Ní mórán de chóisir seo. Is deacair ceiliúradh a dhéanamh gan an lánúin seo go fóill. An Rí, Conchúr Mac Nessa. Conchúr Mac Nessa. Conchúr Mac Nessa. A Thiarna, a Thiarna, céad míle fáilte romhat. Ní raibh fhios agam go mbeadh tusa anseo anocht. Nach cinnte go mbeadh mise i láthair anocht, is tú cara dílis agus an scéalaí is fearr sa tír. Go raibh maith agat, a Thiarna. Suigh síos. Fáil deoch. Bhfuil ocras ort? Beidh deoch agam mar sin. Deoch don Rí. Bhfuil ionradh ar bith ar do bhean chéile? Raibh an t-athair aici go fóill? Bhfuair tú mac? Muise, níl iomrá ar bith go fóill. Tá mé tinn le imní le cúpla uair. Is deacair ceiliúradh a dhéanamh. Clodagh, imigh amach agus feiceáil an bhfuil an lánúin ann go fóill. Ná bí amaideach. Beidh am go leor ann ceiliúradh a dhéanamh. Beidh seo uilig thart breá gasta. Tá an Babaí anseo! Tá an Babaí anseo! Ar chuala tú sin? Tá an Babaí anseo! Babaí beag, beidh seo fine. Thig linn ceiliúradh anois. Comhghairdeas leat, a Fheilimí, a d'athair sa deireadh thiar thall. Más mac atá ann, tabharfaidh mé Conchúr mar a bheas an rí is fearr sa tír. An rí is fearr sa tír! An rí is fearr sa tír! An rí is fearr sa domhan! Is é. An rí is fearr a bhí riamh ar domhan! Is é. An rí is fearr a bheas ariamh ar domhan! Is é, is é. Hallelujah! Maidin luath agus codladh mhaith. Sé, gabh mo leithscéal a Thiarna. Bhuel, imigh agus féach an é mac nó iníon a fuair tú. Beidh seo dhearbháir. Sibhse! Gabh anall anseo agus déan ceol nó damhsa nó rud inteacht a thabharfas pléisiúr orm. Ach níl damhsa ar bith againne. Tá agamsa. Stop! Stad achan rud! Cad é, cad é? Tá seo folamh. Imigh. Tá, tá. Bhfuil rud inteacht mícheart? Ní dhéanfainn a dhícheall é, arsa Brid, agus má deireann tú sin arís, feicfidh tú ar shiúl mo dhorn. Tá mise ar shiúl, níl mise ag éisteacht le seo. Is minic eagla ná duine achrann. Tá an ceart ag Fergus. Amaidí iomlán. Níl fhios againn fiú más gasúr nó girseach a bhí aici go fóill. Girseach a bheas ann, ar an drochuair. Mm, más girseach atá ann, beidh fadhb againn. Ní bheidh aon fadhb ann, caithfimid í a mharú. An raibh Bobby bocht? Lig dó. Tú féin agus do scéalta féin gan fios cén sórt lá a bheas ann amárach. Ah, tá seo fíor, Maggie, ach feicim trioblóid mhór romhainn uilig. Amaidí! Shh! Seo é ag teacht anois! Sin é. Amharc goidé fuair mise. Bobby beag! Cad é a tharla don chóisir? Cén fáth a bhfuil sibh ag ceiliúradh? Tá muid ag fanacht le feiceáil an é mac nó iníon a fuair tú. C'ainm a bheas ar an bhabaí úr seo? Conchúr nó Neasa? Ah, tá mé buartha, a Thiarna, ach níl mé chun ceann ar bith den dá ainm sin a úsáid. Seo í Deirdre. Í? Deirdre? Cad é a dúirt mé? Is girseach í, is girseach í, bíonn trioblóid romhainn uilig. Is luach maith don ola. Fuistigí! Feilimí, a chara. Nuair a bhí tú imithe, tháinig cáfach rud inteacht. Rud inteacht olc faoin bhabaí beag seo. Gheall ar Dhia! Cad é a rinne Bobby bocht ort? Gan í sa tsaol seo cúpla bomaite. Ní an rud a rinne sí, ach an rud a dhéanfaidh sí. Chonaic mé an tír uilig ag troid in éadan a chéile, deartháir in éadan dearthár, agus cara in éadan cara. Chonaic mé Fergus McBride ag fágáil an Chriche Rua chun ionsaí a dhéanamh ar Chúige Uladh. An raibh do shaoithe mícheart? Den drochuair, ní raibh go fóill. Is mise an fear is cumhachtaí in Éirinn agus ní feicim aon dochar sa bhabaí beag seo. Cad é faoi seo? Mbeadh tusa sásta do phósfainn féin í agus aire a thabhairt di mar bhanríon ar Chúige Uladh? Is féidir léi bheith liom in Eamhain Mhacha. Ara Conchúr! Tá sí i bhfad ró-óg le bheith ina banríon. Á, gan dabht. Ara shílim ná ráite anois, ach amach anseo, nuair a bheidh sí níos sine. Bheadh sin i gceart liomsa. Thig léi fanacht anseo go dtiocfaidh an lá. Tiocfaidh? Ní shílim é. Tiocfaidh an lá is beidh sí ag siúl na faiche in Eamhain Mhacha, ach go dtí sin, caithfidh sí bheith tógtha mar bhanphrionsa. Lurgan! Go mall anseo! A Thiarna, scairt tú orm. Scairt! An mbeadh tusa sásta aire a thabhairt don bhabaí beag seo go dtí go bhfuil sí réidh le bheith mar bhean chéile agamsa? Bean chéile agatsa? Sé, bean chéile agamsa. Agatsa. Agamsa. Gheall ar Dhia! Tá mise sásta aire a thabhairt don ghasúr seo go dtiocfaidh an t-am bheidh sí réidh le pósadh. Bhuel, sin é socraithe anois. Feicfidh mé sibh thall agus abhus. Ach a Lorcáin, déan cinnte ná bhfeicfidh aon duine eile Deirdre, go háirithe fir ar bith eile. Ó, mhaith leis féin a dhéanann clap lóna. Agus sin mar a bhí sé, thug Lorcán, Maggie agus Brid aire don leanbh go raibh sí ina girseach óg folláin, thug siad oideachas maith di agus bhí sí chomh maith le fear ar bith ag troid agus ag obair. Deirdre! Deirdre! Cá bhfuil tú? Tá mé anseo. Anseo ag amharc amach an bhfuinneog arís. Tá sé anseo inniu arís. Cad é atá ann inniu arís? An lon dubh sin? Tig sé achan lá ag diúl na fola ón sneachta. Ní fhaca mé Hugh chomh dubh ariamh. Na sneachta chomh bán. Na leochaill. Fuil chomh dearg. Ach ní thuigim cén fáth. Tig sé gach lá ag an am céanna. B'fhéidir gur comhartha atá ann. B'fhéidir gur comhartha atá ann. B'fhéidir go bhfuil gruaig mo phrionsa dubh agus seafóid dearg air agus craiceann deas bán mar a chonaic mé i mo bhrionglóid aréir. Tá súil agam go maith le Stew. Bois leatsa sa siú sin. Dia thaiscí, tá sin uilig bun na scine agat, tá súile do phrionsa go dubh na súiche is go fuar le sneachta. Ná bí ráite anois Therese. Caithfidh mé an fear a chonaic mé i mo bhrionglóid a phósadh. An bhfaca tú a leithéid Lorcán? Níl ach fear amháin sa chill seo mar sin agus sin é Naoise Mac Oisní. Fear uasal. Bíonn sé féin agus a bheirt deartháir ag sionnach in aice na habhann gach lá. Caithfidh mé an fear uasal seo a fheiceáil. Ach ní féidir leat, dúirt Conchúr linn gan tú a ligean amach den dún seo go dtiocfaidh sé fá do choinne. Ní féidir liom fanacht anseo agus seanfhear a phósadh. Níl sé ceart. Deirdre. Thug Máire duit mar ní le na blianta beaga anuas agus ní bheadh sé thart agam ligean duit Conchúr a phósadh ach cén réidh againne? Más rud é go dtitfidh tú i ngrá le aon fear eile, beidh agat an tír seo a fheiceáil. Geallaim duit, Lorcán, b'fhearr liom a bheith maraithe ná seanfhear a phósadh, go háirithe seanfhear chomh sannta le Conchúr Mac Neasa. Muise duine bréag Conchúr Mac Neasa nach cuireann sé díon ar a cheann agus bia do bhéile 16 bliain. Chuir, ach chuir sé faoi lás mé. Caithfidh mé éalú ón áit seo. Deirdre! Maggie! Gruaig go dubh na súile, craiceann go deas le sneachta. Fuil, plucadh go dearg le fuil. Cá bhfuil an Naoise Mac Oisní seo? Bí cúramach, tá duine ansin! Tá duine ansin! Tá duine ansin! Cá bhfuil siad? Cá bhfuil siad? Tá tú i gceart! Níl ann ach bean! Sin mar is measa an scéal. Mná, an t-ualach trioblóid. Gabh mo leithscéal. Dia duit, a bhean uasal. Dia is Muire duit. Is mise Naoise Mac Oisní. Naoise Mac Oisní! Sin an fear a chonaic mé i mo bhrionglóid. Cad é tá tú a dhéanamh? Tá mé féin agus mo bheirt deartháir ag seilg. Agus an bhfuair tú aon rud? Ní bhfuair, go dtí an bomaite seo. Seo, fág an áit seo. Tá's agamsa áit iontach maith fá choinne seilg. Siúlaigí liom! Leis sin, thit Deirdre agus Naoise i ngrá. Bhí siad mar a bheadh dhá eala ar an loch deacair scaradh óna chéile. Chuir seo eagla ar Maggie, Teresa agus Lorcán. Bhí a fios acu, dá bhfaigheadh Conchúr Mac Neasa amach faoi trioblóid mhór. Thug Lorcán comhairle Deirdre éalú ón áit seo agus imeacht léi go Albain. Deirdre, Cad é a dúirt mé leat? B'in agat an tír seo a fheiceáil. Níl aon leigheas ar an bhláth ach pósadh. An féidir linn pósadh? Ó Naoise, bheadh sin go hiontach. Ach chuir Lorcán comhairle orm an tír seo a fhágáil. Níl sé sábháilte níos mó. Bhuel, seo linn. Fágfaimid an tír seo is rachaimid go Albain. Ach níl Albain sábháilte ach oiread. Tá cairde ag Conchúr ar gach coirnéal. Rachaidh mo bheirt deartháir linn agus beimid slán sábháilte. Is muidne clann Oisní, fanfaidh muid le chéile i gcónaí. D'fhág Deirdre agus Naoise slán ag Éirinn. Ach mar a deir an seanfhocal, is glas iad i gcrois i bhfad uainn. Mise leis na seanfhocail inniu! Is glas iad na cnoic i bhfad uainn. Sin an stew déanta anocht. Stew galánta. an aimsir níos measa ná tá sé sa bhaile agus ba mhaith liom mo mháthair is athair a fheiceáil. Imigh leat mar sin, beimid i gceart dúinn féin, nóiméad. Tá mise ag iarraidh dul abhaile fosta. Cad é a tharla le fanfaidh Clann Oisnigh le chéile i gcónaí? Táimid anseo fada go leor. Is dóigh ó dhearna Conchúr Mac Neasa dearmad glan ort féin agus Deirdre. Tá drochsheans ann. Deir siad nach ndéanann Conchúr Mac Neasa dearmad ar aon rud. Ah, rinne sé dearmad ar mo bhreithlá anuraidh. Fuist leatsa! Tá tú do do bhreithlá. Seo, déan dearmad den chroíóg seo agus faigh ceann úr. Ceann atá maith ag cócaireacht. Tá mé tinn den stew sin. Leis an fhírinne a inse, ba mhaith liom féin dul ar ais go hÉirinn, ach ní féidir liom. Ah, bhí tú i do shaighdiúir mhaith ag an Chraobh Rua i gcónaí. Níl ach fear amháin a bhfuil muinín agam ann, agus sin é Fergus Mac Róigh. Féach, cé sin ag teacht anois? Ní chreidim é, is é Fergus Mac Róigh. An bhfuil sé anseo mar chara nó namhaid? Ní raibh Fergus ariamh ina namhaid agamsa, ligfinn mo chléibh dó in am ar bith. An bhfuil tú seo mar namhaid nó cara? Ní bheidh mé choíche mar namhaid ag Clann Oisnigh, táim anseo mar chara agus tá nuacht mhaith agam daoibh. Níl feidhm den chuid stew Deirdre a ithe níos mó. Fuist leatsa, is lig don fhear labhairt. Ó d'imigh sibh tá Cúige Uladh ag titim as a chéile. Labhair mé le Conchúr Mac Neasa agus tá sé sásta múineadh a thabhairt daoibh. Má tá sé sásta dul ar ais 'na bhaile, ní bhainfidh aon duine rud amháin gruag dár cheann. Come on, seo linn, táimid ar shiúl. Fan, cén dóigh ná seo leas do chuid Chonchúir chun muid a fháil 'na bhaile agus ionsaí a dhéanamh orainn? Má deir Fergus Mac Róigh go bhfuil sé sábháilte, Creidim é. Ar mo anam agus a fhocal, tá sé sábháilte dul 'na bhaile. Seo linn, tá an bád ag fanacht. Naoise! Naoise! Cá bhfuil tú? Tá mé anseo! Ar chuala tú an dea-scéal? Thig linn dul 'na bhaile! Bhí brionglóid agam aréir faoi seo. B'é seo cleas de chuid Chonchúir. Amaidí! Dúirt Fergus go raibh sé sábháilte, mar sin tá sé sábháilte. Ar aghaidh linn, tá an bád ag fanacht. Á, bhí droch-dheireadh ar an scéal seo. Deirdre, cá bhfuil tú? Tá mé ceart. Bhí lúcháir mhór ar Chlann Oisnigh nuair a chuala siad an dea-scéal, ach ní mar a shíltear a bhítear. Á! Cé a dúirt mise leatsa? Ní mar a shíltear a bhítear. Tá seo tirim. Teacht an-mhaith. Na Seomáin. Cé na Seomáin, a Thiarna? Clann Oisnigh. Tá siad ar bealach 'na bhaile, beidh cóisir mór againn. Cóisir? Ha! Cóisir? Ní bheidh aon chóisir ann, ach beidh trí thoradh ann. A Thiarna, shíl mé go raibh tú thar breithiúnas daofa. Bhí plean eile agamsa. D'iarr mé ar Fergus Mac Róigh dul go hAlbain leis an teachtaireacht mar go raibh súil agam go gcreidfeadh Naoise gach focal a thiocfadh óna bhéal. Ach chomh luath agus a chuirfidh siad cos ar talamh na hÉireann tá mo chuid saighdiúirí chun ionsaí a dhéanamh orthu agus Clann Oisnigh a mharú. Ach céard faoi m'iníon? Céard faoi Deirdre? Tá mé chun leanstan ar aghaidh leis an plean a bhí ann ón tús. Tá mé chun í a phósadh. Dúirt mé le mo chuid saighdiúirí gan baint de rib amháin gruaig ar a cheann. Féach! Seo iad ag teacht anois! Liam, Gabh amach agus inis daofa dul díreach dtí an féasta. Beidh mé féin amach gan mhoill. Tá mé ar shiúl amach le Deirdre. Agus má bhaineadh rip amháin gruaig dá cheann, beidh trioblóid ann. Beidh trioblóid mhór sa scéal seo. A Thiarna, tá drochscéal agam duit. Ná habair liom go bhfuair siad ar shiúl orthu. Ní fuair siad ar shiúl, tá clann Oisín uilig marbh. Hó! Bhuel, ná b'é sin páirt an phlean? Agus cad é fá Deirdre? Bhuel. Abair amach! Nuair a bhí Dervla an bealach thuas go Uaim Locha, léim sí den gcarr. Agus? Agus tá sí marbh. Dhia! Ní sin páirt den phlean! Agus tá tuilleadh drochscéalta agam duit. Mar a dúirt mé ón tús, bhí an oiread sin fearg ar Fergus Mac Róich, d'fhág sé an Craobh Rua chun ionsaí a dhéanamh ar Chúige Uladh. Cad chuige nár inis tú seo domh? D'inis mé duit! An oíche a rugadh Deirdre. Cad chuige nár éist mé leat? Tá Fergus caillte agam. Tá Deirdre caillte agam. Tá Cúige Uladh caillte agam. Cad é a bhí mé ag smaointiú air? Ó, bhí sin galánta ar fad.